La promesse de l'aube de Romain Gary. Romain Gary écrit ce roman à caractère autobiographique à l'âge de 48 ans. Il nous y décrit longuement, avec un humour souvent décapant mais toujours très drôle, l'amour inconditionnel et passionné de sa mère et de son amour pour elle. La mère, marquée par ses espoirs déçus d'une d'ex-actrice d'origine juive exilée, élève seule son fils. Guilmer, tu seras un second Guilmer. Tu verras, ta mère a toujours raison. Je sentis le sang me brûler la figure. J'entendis les rires derrière mon dos. Et déjà, avec un geste menaçant de la canne vers la soldatesque que Hilar étalait devant le café, elle proclamait sur le mode inspiré. Tu seras un héros. Tu seras général. Gabriele D'Annunzio, ambassadeur de France. Tous ces voyous ne savent pas qui tu es. Je crois que jamais un fils n'a haï sa mère autant que moi à ce moment-là. Mais alors que j'essayais de lui expliquer dans un murmure rageur qu'elle me compromettait irrémédiablement aux yeux de l'armée de l'air et que je faisais un nouvel effort pour la pousser derrière le taxi, son visage prit une expression désemparée. Ses lèvres se mirent à trembler. Et j'entendis une fois de plus la formule intolérable, devenue depuis longtemps classique dans nos rapports. Alors, tu as honte de ta vieille mère? Romain se souvient des mises en garde de sa mère contre les faux dieux dont les effets jalonneront son chemin. Il y a d'abord Totoche, le dieu de la bêtise, avec ses derrières rouges de singe, sa tête d'intellectuel primaire, son amour éperdu des abstractions. En 1940, il était le chouchou et le doctrinaire des Allemands. Aujourd'hui, il se réfugie de plus en plus dans la science pure. Il serait, et on peut le voir souvent, penché sur l'épaule de nos cerveaux. À chaque explosion nucléaire, son ombre se dresse un peu plus haut sur la Terre. Sa ruse préférée consiste à donner à la bêtise une forme géniale et à recruter parmi nous nos grands hommes pour assurer notre propre destruction. Il y a Merzusta, le dieu des vérités absolues, une espèce de cosaque de vous, sont des monceaux de cadavres. Vache, avec son bonnet de fourrure,